Khumulwng division bai kobokjak, twiduljak, tinini o Khumtaya hatio o pandao phai sokpai bainai Khumulwng eba Khumtaya amchaini joto tai takhuk tei bukhuksong, tini World Indigenous Day, hayungni kwchamkuk dophani sal. O sal palaimung pandao hakchal sampani phai sokpainai chini jotto takhuk tei bukhuksong, norokno paiphlaiya hambai. Tai o pandao phai sokpaijak chini IPFT party ni totha Tripura sorkarni khachuksa chini cabinet minister borom gwnang sir Shukla Charan Noatia ji, bono bo paiphlaiya hambai. Bijini salo phano tini hai o salo chini Khumulwng division ni twiduljak o pandao phai sokpaimani bagwi bono bo paiphlaiya hambai. Pasapasi chini IPFT ni Khumulwng ni chini joto adong song jara oro phai sokpaijak, tai o hatio kwbangma dukano achukjak chini takhuk tai bukhuk song jara oro sokpaijak ya, hai phano ani kok khwnawi tongnai norokno bo hakchal twi ani khani paiphlaiya hambai yapharo. Besi kok kwbang sagla chwng, chini Mandaio tabuk program tongo, chwng ekta somoyo sogwina nango, time wngwi tongkha. Hai phano joto takhuk songno ang koinai, sudu World Indigenous Day palai laio, abo simi sai manmani bai chini kuno lab wnglak. Tangwi o salno palaijak kha, bobo hai khe obo chengkha. Tiprasarok tangwi obono palaina nangnai. O gurutto, o importance no chwng tinini salo 5ta minute, sudu 5 minute no ani kokno khwnajadi hinwi ang jotto takhuk tei bukhuk songno ani kha bai koimung. Takhuk tei bukhuk song, sara biswo prithibio tabuk 800 koti 16 lokho borok tongo. A 800 koti 16 lokho o 48 koti chwng hai kwcham kok hani bwsa, je hani bwsa garing sakao tongwi huk khwlaiwi nokni siri sitini agriculture twi dului phainai, je o hani bwsa 48 koti kwrwi hinkhe ei biswo prithibi toiri wngya. Ei 48 koti ni bising chwng matro 15 lokho chini Tiprasa, tini chwng oro Tripura o tongwi ei Tripura rajyoni 5000 bosorni slai kwbang itihas. Ei 15 lokho Tiprasa kwrwi hinkhe o Tripura rajyo kwrwi. Ei 15 lokho Tiprasa jodi kwrwi hinkhe o jagani raja bo kwrwi, oroni sorkar bo kwrwi, oroni ha bo kwrwi, oroni itihas bo kwrwi, chwng bo jaga thangwi sogwi kamo. Oro buini bwsa sorkar chai tongo, bo bo oro chaphai mangla khamon. Oro buini bwsa sorkar o chawi chakri khlai chai tongo, bebosa khlai chai tongo, bo bo sokpai glak khamon. Ei raja, ei bubagra, ei lokho tini 45 lokho chini Tripura o je borok tongnai rok, o 45 lokhoni je jaga Tripura rajyo, ei rajyono hajar hajar, 5000 bosorni slai swkangni simi twi dului je hano mwthangwi twi phainai, obo wngkha ei Tiprasa jati. Bono chwng Tipra jati hino Bangla, Kokborok. Kintu dukher bishoy, Tipra jati porjonto chini kwrwi kha. Boi pustogo kwrwi. Ang logriya short khe sawano tangwi, tangwi chwng o din salno palaina nang. O salno palainani bagwi jottoni slai saiman kuknai je dol, abo IPFT no tongo takhuk tei bukhuk. Abo IPFT kaisa no tongo Tripura rajyo o, je Indigenous Day jottoni slai tangwi palai kukna nangnai, abono ortho sai mannai, sudu IPFT simi tongo. Ang challenge khai salugo takhuk tei bukhuk song. Tangwi hinkhe sara Tripura rajyo o ja ja political party tongmani bisingo ekta no political party tongo, indigenous party, abo wngkha Indigenous People Front of Tripura, IPFT. Indigenous mungwi thepajak ekta no political party abo IPFT takhuk tei bukhuk song. Tamo sajak kha, tangwi o salno palaina nangkha. Obo Tiprasa rok uansugwi samani ya. 1982 sono, kaham bai khna di jotono. 1982 sono tasingo ang je kok samani, abo Rastro Songho, Rastro Songho sabono hin? Sara biswo prithibini jotto desh miliwi kaisa committee. Aboni bumung kha, aro je je desh tongmani committee ni bumung no kha Rastro Songho. 1982 sono Rastro Songho o meeting o o kok kakha. Are, chwng to tabuk gari, gura, plane, kalai, chakri, kotor, koti koti poti bolli. Kintu e ha kwrwi hinkhe chwng bo jaga le koti koti malik wngkhamo. O ha no le palai songsai tumnai sabo? Rutuk lai kha abo wngkha chwng hai jara Adibasi hinwi hinjago Bangla bai, ta khe jonojati bo hinjago, English khai tabo khai chwngno English bai bo hino, ST, Scheduled Tribe, chini jat kwmai thangkha. Obo hai chwng hai borok sara world o e 48 koti ei jonojati, ei ST hinjaknai jat, ei tribal hinjaknai jat. Bo jodi kwrwi hinkai biswo prithibi no gothon wngla khabon. Karon borok se ha mwthangwi tongnai rok. Borok se huk khwlaiwi ha mophunwi chai tongnai rok. Borokni se raja tongo. Tini borok jodi o ha no rokha khlai twi phaiya hwnkhe, chwng borokni gari gurani malik wngkhamo, borokni mukhyamantri, borokni montri, officer wngkhamo. Phaidi chwng borokni bagwi bo kisa ma uansuknai hinwi Rastro Songho 1982 sono uansuk laikha meeting o. Je jat, je jatni bagwi chwng o ha-o tiki tongkha, o jatno bo mwthang narwknani bagwi chwng jara unnoto jati hinjaknai rok chwng ma uansuknai hinwi 1982 o meeting achuk laikha. Mul siddhanto tamo wngkha? Tino ba IPFT simi sai tongya. Tino ba Tripura rajyo simi sai tongjakya. Bharat borsho simi sajakya. Rastro Songho ni under o je je desh tongo, jotto desh o tini ang tabuk je sai tongmani kok, a kok sajagwi tongo takhuk tei bukhuk song. Bo kok je hano mwthangwi palai twi phainai, borokno rokha ma khlainai, protection ma khlainai. Bahai khe borokni ha kosok tongbai kha. Borokni niji raja chajak. Abo se borok ha kwmai thangkha. Borokni ha rokha ma khlainai. Borokni kok, chini kokni slai bano kwcham. Kintu borok osikkito, lekha pora kwrwi. Je karone kok le salai tongkha, boi pustok toiri khlaijak ya agini jugo. Aboni bagwi boi pustogo boni kok phai sokpai liya. Borokni kok, bongni mani kokno ma mwthangnai. Borokni nijoswo horop tongo, script tongo. Boi aphuru agini jugo swijak, swijak yani bagwi script bo kwmai thangkha. Abono rutugwi ma tubnai. Obo hai khe uansugwi, tabuk tei bobishoto borokni bagwi mwthangwi narwkna bagwi tamo tamo khlaina nangthai, abo chwng ma khlainai. Ahai khlai siddhanto lawi 1994 sonni tinini hai sal 9 tarik August, protyek bosor chwng jara Adibasi indigenous people hinjaknai rokni sal, o kokno bosoro waisa phano jara Adibasi othoba jara tai kubuni jati, borok o kokno gurutto riwi khna nangthun. A hani sara biswoni je kono rajyo, je kono desh, country, borok o hano mwrwngnai, o hano songchai tongnai, o hani kwcham bongsorokno mwthangnani bagwi ja ja khlaina nangmani abo ma khlainai. Obo chwng Rashtra Songhorok sara biswa prithibini joto desh, joto rajyono chwng daginai. O siddhanto chini Tiprasano safe protection. Chini Tiprasa bahai khe protection wngnai, puila chini ha rokha mangnai. Tamo khe tei protection wngnai, chini kok rokha mangnai, chini script rokha mangnai, chini culture no rokha ma khlainai. Tini sara biswa prithibio o kok siddhanto najak, buini aro khlai tongjak, kintu jottoni salai kwpal hamyani kok. Rajyo no dagijak, rashtra no dagijak, desh no dagijak, pura Rashtra Songho dagijak phano, o jat no rokha khlai di hinwi dagijak phano, o area ni, o jaga ni rajyo, o desh, khuk bai simi i i hino, kintu samungo nangya, samungo phanangya. Khud chini sorkar, je sorkar tongnairok bwkha bai, bwkha bai uansukya, kok bai simi sao. Chini Kokborok, borokni mani kokno rokha ma khainai hinwi dagijak, ain swnamjak, takswk jora chwng Roman script sanlai ma tongkho. Chini ha rokha ma khlainai hinwi dagijak. Hano rokha khlainani bagwi koijon borok andolon khai tong? Ang taisingono saka, ekmatro IPFT simino o dinno kaham khai chethrwi bini samung tang tongo hin samani karon obono. Ei Tiprasani ha rokha khlainani bagwi chini Tiprasarokni ha jodi rokha wngna hwnkhe, tabukni ADC elakano twiwi Tipraland rajyo wngna nangnai. O uansukmung, o uansuknai ekmatro IPFT simi tongo takhuk tei bukhuk song. Baksa chini kokno swrwngwi dabi sanlaikha thikno, abo saka saka bwkha bai chwng hai khe sanlai kwrwi takhuk tei bukhuk song. Boni bagwi tinini salo ang obono koinani muchungo. Chini 23 tarik August Agartala Astabal moidano ei 9 tarik August tinini je Rashtra Songhoni siddhanto no rwgwino chini Tiprasani kanmung chumung, chini culture, chini language soho, kok soho, chini hano chwngno marinai, oboni dabi twino 23 tarik August Astabalo chwng kuthum laiwi Rajyapalno memorandum submit khainai rally ni bisingtwi. O pandao tinini simi sara Tripura rajyo o chini IPFT rok public ni aro thangwi koinai, a koimungni bisingo norokno bo tini ang koio. Tinini o salo, tinini salno morjada rina bagwino 23 tarik August o jottono Astabalo thangwi chini Tipraland andolono samil wngdi. O request narwgwino tini ang ani chikonsa kokno pairi rikha, jotono no hambai, IPFT long live.